Et salut les amis, c'est Tommy. On se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Roblox Studio. Donc j'avais pas vu beaucoup de tutos de youtubeurs qui faisaient des tutos sur Roblox Studio. Du coup j'en ai regardé certains de leurs tutos et tout. Bon, je trouve qu'ils m'ont bien aidé du coup. Comme je vais pas, en gros je vais un peu refaire leurs tutos. Mais voilà. Donc ce tuto, c'est comme normalement vous l'avez vu dans le titre, c'est comment faire une pancarte, donc personnalisée avec du texte et tout. Donc voilà, donc on commence. Et pour ça, il vous faudra une part que vous allez, genre le scale, l'outil scale. Vous allez, avec l'outil scale, vous allez scale votre truc, mais comme vous voulez. Genre, vous mettez les dimensions que vous voulez. Donc bon, moi j'ai déjà fait. Donc dès que vous avez fait ça, on va insérer dans cette partie, on va y mettre une surface guide. Donc normalement c'est dans le frequently used. Donc vous mettez la surface guide. Vous rajoutez un text label et normalement il est censé apparaître là. Bon après c'est selon comment vous manipulez votre part avant de mettre le text label. Donc par exemple si je fais ça, que je retourne et tout, quand je vais ajouter mon texte label, au lieu qu'il soit là comme moi j'ai fait, il va être là ou là ou là ou là. Enfin partout quoi. Partout il peut être. Aussi sur votre face, mais bon, ça c'est vraiment... voilà quoi. Donc bon, assez parlé et on continue le tuto. Donc là vous avez votre texte label, c'est bien beau et tout, mais on peut pas changer le texte. C'est très simple, vous allez dans l'Explorer, vous cliquez sur texte label et dans les propriétés, normalement vous avez appearance, donc apparence, data, tout ce qui est info sur le texte label. Vous avez behavior, localization et texte et attribute, mais bon attribute on va pas l'utiliser dans ce tuto. Donc ce qu'on va utiliser c'est surtout texte et data. Donc voilà. Donc comme j'ai dit, on va aller dans data. Et là normalement vous avez size. Donc voilà. Et vous avez des chiffres à côté là. Donc bon, après vous pouvez ouvrir le size et mettre votre truc et tout, le offset et tout, mais bon. Moi je fais directement depuis là. Du coup, je sélectionne 200 et je vais le remplacer par 600 par exemple. Enfin, faut estimer à peu près la longueur du texte label. Bon, voilà, moi je l'ai fait du premier coup, mais voilà quoi. Après, à vous de trouver la bonne longueur. Maintenant, on fait pareil pour le nombre d'à côté. Donc, par exemple, moi ça pourrait être 300. Bon, voilà, c'est 300. Donc, je vous laisse bien mettre votre texte label, bien le scale par rapport à votre part. Soit vous le mettez en grand, soit vous le mettez qu'une partie de la partie. Et voilà. Donc normalement vous devez le faire, vous l'avez fait. Bon voilà, on passe à la partie suivante. Donc par exemple, label c'est bien beau, c'est un bon texte, ok. Mais moi je veux le changer. Vous allez dans la partie texte. Dans texte, et normalement il y aura écrit ce qu'il y aura écrit sur la partie quoi. Donc par exemple, là c'est label, mais par exemple moi je vais mettre ton texte. Voilà, du coup après il y aura ton texte qui va s'afficher. Si par exemple je veux le mettre en bleu, je peux très bien le mettre en bleu dans le text color 3. Après le font, donc en gros la source d'écriture, la police d'écriture, moi c'est il n'y en a pas de police. Du coup moi je vais mettre par exemple, vous en avez plein, mais moi j'aime bien sci-fi, donc je vais mettre sci-fi par exemple. Je vais mettre texte scale, donc en gros ça va agrandir le texte jusqu'à ce qu'il puisse plus être grandi. Voilà. Ou alors si vous voulez, il y a text size et vous pouvez
augmenter, voilà. Moi j'ai ça 14, voilà, et je viens utiliser text scale. Donc bon, là vous avez votre texte qui est marqué normalement, et voilà. Donc ça vous fait une pancarte. À vous de personnaliser votre texte, votre pancarte, votre texte label. Parce que bon, moi j'ai mis les propriétés que je voulais, mais par exemple le background color, on peut le mettre en bleu turquoise, par exemple. Vous pouvez le changer, border color, border size et tout quoi. Genre ça tu peux le mettre à 5 par exemple, là ça se voit pas. Ouais non ça se voit pas. Mais normalement si tu le mets pas sur toute la partie, on voit qu'il y a une bordure quoi. Et border color 3 ben, c'est la couleur du texte. Enfin de la bordure du texte label. Donc voilà, après vous personnalisez tout et voilà. Donc bon, c'est déjà la fin de ce tuto plutôt court mais qui ajoute quand même un truc important. Enfin, qui est simple à faire mais qui quand même pourrait aider à améliorer vos maps. Voilà, donc j'espère que ce tuto vous aura servi à vous améliorer. Et voilà, donc je vous laisse hein, et ciao. Ciao les amis.